נפטר געווארן, שטייט נישט דארטן ווי אלט איז געוועזן, און שטייט נישט דארטן וועלכן טאג אין חודש איז געוועזן. דא אין פרשת מסעי, ווען ס'איז שוין אין די דריי וואכן, מ'ליינט געווענליך אלעמאל מסעי אין די דריי וואכן, ווערט דערמאנט איז אלט געוועזן 123 יאר, און איז געשטארבן ראש חודש אב. ס'איז דא צוויי פסוקים מיט מסעי, אין איינס שטייט ער איז געשטארבן אין הר ההר, און שטייט נאכאמאל א פסוק ער איז אלט געוועזן 123 יאר ראש חודש אב ווען ער איז געשטארבן אין הר ההר. פארוואס ווערט ער דערמאנט אין צווייטן פסוק נאכאמאל אז ער איז געשטארבן אין הר ההר? ס'שטייט דאך שוין איינמאל אין פריערדיגן פסוק ער איז געשטארבן אין הר ההר. מ'ווייסט מיר ווען המן האט געווארפן גורל אויסצוהרג'ענען כלל ישראל איז די גורל געפאלן אויף חודש אב, אויף חודש אדר, האט ער זיך זייער געפרייט, וואס האט ער זיך געפרייט? פאר חודש אדר האט ער געוויסט איז משה רבינו אוועק פון די וועלט, ער האט געוויסט זעט אויס זענען נישט געווען אזעלכע פלעינע גוים, זענען געווען אביסל געלערנטע גוים, ער האט געוויסט אז ז' אדר איז משה רבינו געשטארבן, האט ער פארשטאנען אז די מזל פון כלל ישראל איז נישט אזוי שטארק, האט ער זיך זייער געפרייט. זאגט די גמרא דארטן אבער האט נאכנישט געוויסט אז ז' אדר איז ער געבוירן געווארן אויכעט. איז פשט אז די כח פון אידן איז יא שטארק ז' אדר ווייל ער איז געבוירן געווארן ז' אדר, זאגט די גמרא דארט דער אייבערשטער איז ממלא די יארן פון צדיקים מיום ליום, איז אין אמת'ן אריין טאמער איז ער געבוירן געווארן ז' אדר וואלט ער געדארפט שטארבן ו' אדר, פאר ו' אדר ענדיגט זיך די יאר, וואס עפעס איז ער געשטארבן ז' אדר? איז זאגן מפרשים אז די פשט איז נישט נאר דער אייבערשטער מאכט די טעג פיל, נאר אפילו די שעה'ן אויכעט. לאמיר זאגן ער איז געבוירן 12 אזייגער אינמיטן טאג ז' אדר, וועט ער שטארבן 12 אזייגער ז' אדר פונקט צו די שעה. דאס טייטש דער אייבערשטער איז ממלא די יארן. זאגט ער דאס איז די פשט דא אין דעם פסוק אז שטייט צוויי מאל ער איז געשטארבן הר ההר, איינמאל שטייט ער איז געשטארבן און צווייטע מאל שטייט אויסגערעכנט דעם טאג וועלכן ער איז געשטארבן, וויל ער לאזן הערן אז אפילו צו די שעה האט מען ממלא געווען די יארן. איז זיין פטירה קומט אויס אין די דריי וואכן, אין די דריי וואכן דאך ווייסן דאך שטייט די גמרא זאגט אז קשה מיתתן של צדיקים כשריפת בית אלוקינו, איז פשט אז אזוי גרויס איז די חורבן אז א צדיק שטארבט אין די דריי וואכן אזוי ווי אזוי ווי ס'איז געווען שריפת בית אלוקינו. אין די הלכה שטייט מ'טאר נישט פאסטן ראש חודש, אבער צוויי ראש חודש מעג מען יא פאסטן, ראש חודש ניסן וואס דעמאלטס איז געשטארבן נדב ואביהוא, און ראש חודש אב וואס דעמאלטס איז געשטארבן אהרן הכהן, איז די פשט אז דער יום טוב איז נישט אזא גרויסע יום טוב ווייל א צדיק איז געשטארבן דעמאלטס, אבער אף פי כן זאגט דער שלחן ערוך דארטן אז מען זאל נישט משלים זיין, מען זאל נישט פאסטן א גאנצן טאג, נאר מען זאל סטאפן פארנאכט זאל מען סטאפן דעם תענית. איז נאכדעם שטייט דארטן אז די אזוי ווי מעשה פון פרה אדומה איז מכפר, איז מיתה פון צדיקים אויך מכפר. עס שטייט וועגן דעם איז משה רבינו באגראבן געווארן אקעגן די עבודה זרה פון פעור, אז די קבר זיינע און זיין מיתה זאל מכפר זיין אויף די מעשה וואס די אידן האבן געזינדיגט ביי פעור זיי האבן געדינט עבודה זרה. די זעלבע זאך איז אויך דא אין די דריי וואכן שבעה עשר בתמוז איז דאך געווען די מעשה וואס נעבעך אהרן הכהן האט געמאכט די מעשה שבעה עשר בתמוז, איז די מיתה זיינע וואס איז געווען ראש חודש אב זאל מכפר זיין אויף זיין אויף זיין אויף זיין אויף דאס וואס ער האט געטון שבעה עשר בתמוז, וועגן דעם איז ער געשטארבן ראש חודש אב. איז דא ווערט געברענגט ווען ער איז ארויפגעגאנגען אויבן אין הר ההר, שטייט געברענגט דארטן אז דאס האט גלייך אויסגעטון זיין מלבוש און גלייך אנגעטון פאר אלעזר, און ווי אזוי איז עס צוגעגאנגען, ער האט אויסגעטון דעם אויבערשטן מלבוש און גלייך אנגעטון צו אלעזר, דער אויבערשטער מלבוש וואלט דאך געדארפט זיין דארטן די אונטערשטע מלבוש, נאר דער רמב"ן זאגט ס'איז געווען מעשה ניסים ווי אזוי ס'איז צוגעגאנגען, וואס איז געווען אהרן הכהן אנגעטון דערווייל, זאגט ער דער אייבערשטער האט געברענגט פון גן עדן די זעלבע לבושים וואס אדם הראשון האט געהאט, אזוי זאגט דער רמב"ן, וואס האט אויסגעפעלט אזוי שטארק? וואס האט אויסגעפעלט אזוי שטארק אז מען זאל אהרן און אהרן זאל שוין אלעזר זאל שוין ווערן א כהן גדול אויפן פלאץ? זאגט דער רמב"ן אז אזוי ווי אינדערפרי האט מקריב געווען אהרן הכהן דעם תמיד של שחר, און אז אהרן איז אוועק פון די וועלט יענעם טאג, וואלט שוין קיינער נישט געקענט מקריב זיין דעם תמיד של בין הערבים, ווייל אלעזר מיט איתמר וואלטן געווען אן אונן, און א כהן הדיוט קען נישט מקריב זיין קיין אונן, דעם טאג פון די פטירה הייסט מען אן אונן, דאס איז נאר א כהן הדיוט. אבער א כהן גדול קען יא מקריב זיין אן אונן, ממילא האט ער אים שוין אנגעטון דעם לבושים פון כהן גדול נאך ווען אהרן האט געלעבט, איז ער שוין געווארן א כהן גדול ווען אהרן האט געלעבט, ממילא האט ער געקענט גלייך יענעם טאג מקריב זיין תמיד של בין הערבים. פאר כהן גדול איז יא מקריב אין די טאג ווען די עלטערן שטארבן קען ער יא מקריב זיין א קרבן. ביי אהרן איז דאך געווען די מידה פון אוהב שלום ורודף שלום און מקרבן לתורה, אזוי זאגט דאך די משנה דארטן, האט ער געהאט האט ער געהאט די מידה פון שלום און תורה. די ערשטע בית המקדש איז חרוב געווארן ווייל ס'איז געווען ביטול תורה, די צווייטע בית המקדש איז חרוב געווארן וועגן שנאת חינם, איז וועגן דעם איז אהרן אוועק יעצט, און מיט די פטירה פון אהרן האט דאך אויסגעפעלט דא די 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 זאכן, ממילא האט זיך גורם געווען דעם חורבן וואס אהרן הכהן האט אלץ אויפגעטון, איז כדאי דאס צו פאררעכטן, ווערט געברענגט פון מאור ושמש אז מ'דארף מרבה זיין בתורה אין די דריי וואכן, און שטייט אז משה רבינו וועט זיין דער משיח, און ער וועט נישט אויסלייזן א אידן וואס זיי לערנען נישט קיין תורה, איז כדי מקרב זיין די גאולה דארף מען לערנען תורה, מען דארף טון די עבודה פון אהרן, און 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 זיין אן אוהב שלום ורודף שלום, וואס דאס שנאת חינם האט גורם געווען דעם בית המקדש, דער באשעפער טאקע העלפן מען זאל טאקע זוכה זיין צו בנין בית המקדש במהרה בימינו אמן. שכוח שכוח.